Good morning, good morning. Amara, saan ka pupunta? Amara, Faith. Nakakalayo ka na, ha? O, saan ikaw pupunta, nako? Tignan yung dinadaanan nyo, oh. Lakad ka na, lakad ka. Doon, Lola. Yan, makakala, Lola. Sige, lakad lang, anak ko, lakad. Nakalayo na sa ate. Sige, panda ko maruban, nagigiduwang basiton. Ala, wag mo ilayin sa adeng, Amara, ay kisa. Sige lang, lakad lang. O, sige na. Ay, giduwa nga, babakit nga, babasot. Napanda na kikaruba. Oh, la, sige, napanda na kikaruba. Ala. Ala, sige. Ala. Napanda na kikaruba kini Lola da. Oh,